Teliamura bwkha hasteo Sadhu Karkari ADC village Tuikoi kamio bwrwi koina Rupinini hik bisi kudukma eba 4 year sak hamya wngwi choli maya. Khowai district ni Tipra Mothani member Olindra Koloi tai Tipra Mothani adongrok thangwi chubakha. Nainaidi norok Baithang 24 mangpilini bisingtwi. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wngsi thung. Chini bubagrani mwktwi, hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wngsi thung. Chwngno khali janairok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi janairok, dophani swrangno nangkha. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lothung, ayuk lothung, ayuk lothung. Bubagra ayuk lothung, ayuk lothung, ayuk lothung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai. Namaskar, khulumkha, rangchakni mare kiching song tai kha gwnang chini takhuk tai bukhuk chwngno. Ang tini sok paikha Tuikoi para eba kami hinjago Kokborok bai khe. Oro o lama je hakchal kom se kom 5 eke 6 kilometer rok wngnai, lama bo hamya, nai naidi, phai nai phaidi, norok jodi se bisas chaya khe, kubui khuya khe. O lama nai nai phaidi, chwng phaijak oro kaisa bukhuk Tiprajwk, takhuk Birkonna Rupinini hik, bo bisi kudukma dugwi thonggaro kwlaijak. Thanai salo ba sala thanai din rogo ang news bo tisajak, ang khur phaijak, ani bumung wngkha Komol Kanti Tripura, o thaio phai sok paijak, ang nai thang paijak, kok sungjak bono. Tabuk chwng oro phai sok paikha chini Tipra Mothani leader eba adong song bai. Borok ja chukmani khoksa de ong, khongni de ong, bongni ja pharimani, bongno help kisa khaina bagwi ba donation khlainani hinwi. Ja chukmani phaikha, hwnkhe mairung bwrwi phaikha. Chwng bahai kisa masa kholaya kului para borok bahai khe chwng tai party song bai bubagrani dagimung bai khlaiwi chwng nono ri phaikha. Chwng bwkha tongo taibo nono ja chukma se chwng taibo ri phaini bagwi. Chwng mang thangkha thenang rao chwng ja chuksa chwng haino haino no chuba phaipini nang thang thang kwlai. Chwng chuk hangkha. Nwng haino kwbangma jagao chwng bubagrani dagimung bai khlaiwi chwngni Tipra Motha chwng chuba laio. Ja mansak chwng omo bai nini no supungwi ri maya phano Ishwar nini loge tai chini loge sob somoi tongthung abo bubagrani dagijak bai khlaiya. No kaham kwrwng kha tongdi, doctor rok taisa naijak phidi, nangni doctor rok jeta naijakmani kagoj abo chwngno rohordi, chwng abo bai tamo khlaima nano taisa masa chubachu rok chwng chesta khlainai. No kaham khe tongna ta. Tight wngwi tongna tabo? Kra hidi. Bukhai to to sa sa si mai rok si chai mam phai ya. Mailok, mailok bai bisuk rok bo chama khai si. Si te lok se, bukhuk pungwi leng so o. Aswk rok chakhai yang bwkha, o, taibo, ta na bare ta. Taibo leng so oi tongo. Rama se sopai manja. Aro doctor tong phule tai sa chakhu man ko bwsa komai na hai bo tong ha, te ko chapai dro la. No phai na o mai khai khai se o kha. Bithi action pai khe no ta. Bithi rai chapai cha ko tong ko. Bang tha se o ko. Sa sai se bali ang ha. Sa tinai jang de wngkha. Phola kwthar lo koi bar thangkha? Waisa ni thang miya. Borok phai khe di rok saya de. Salai sal miya borok kwbangma sai se man miya bo abo. Tei sa phai di to rok lai sal miya. Borok bang, borok bang ma. Borok phai di da thang thang si ran ta ran sa phai. Ta waisa se thangwi nai di. Thang ani tong. Bai joto se hampai tong kano bo bisas tong nang nai. Thangnai bini bo holamo, holamo, aswk. Mane bo tangwi rw nai khana na, nini sa. Tang, tangwi nung supai kwlai khana. Ta hapsa kok le room nai tongo. Nini je totra le kisisa phulijak tongmani obo khe tamo? Agini da obo? Age no tongo obo tiuma no. Cherai function tongo obo? Sikla phungni ta cherai function nangya. Tobo toriya abo bari obo. Obo ki tiuma de hin tam bo ma? Tiuma nei bui hin pai sabo saya obo hai wngkha. Dukha sikla phungni hai kokote. Babu bari ya kubu kubu ya obo hai ma wngto. Abo ko de thang thang pho ang buna dirok thejak tei naikha komui yo. Tiuma nini bo buna dirok thei ta. Ora o ini sono bijak kwrwng kha bukho. Kupru ya la. Bo tabo doctor samani kha kisa phano holiya. Holiya. Holiya aro tongkhu sini kisa o de nogo phai mala ko hai. Ang doctor tong. Tei bo bebagwi botol, te botol susi khokho. Doctor le tam sa nono? Operation de khai de hin. Liver nosto, operation le hinya, liver nosto wngkha nini. Nini ta ko X-ray rok khlaio, twi rok, twi bisi bangkha, twi khokjak ragano. Nini dangkha twi khokjak kha. Twi khokjak ko. Bono oxygen rok dangkha, thwi se sukmani ala ani. Thwi kwrwi kha, twi mang paikha. Twi mang paikha. Phaimu chakthung chaktra, aro sukla trengwi, sukte aro kok bai mankha. Ang bo thik porikha khlai na. Hai liver nosto wngkha hwnwi sakha. Norok je tini oro phaimani tamni bagwi phaikha? Belai khe hambai media person no. Belai tongthok de hwnai hai khe ba khakem, khakemnani de hwnai. Tini Teliamura district bai twiduljak Sordor Korokori ADC village Rangamura Twikoi para o bukhukjwk khoroksa Subolokhi, Subo Santi Koloi belai khe sak hamya kwdwkma wngwi 1-2 bosor kai tongkha. Bini sak belai khe tekto wngjak. Bini twi lamojak hwno, tai liver hamya. Haini bagwi Bubagrani je thansani naharmung bai chini Tripura Mothani hoite chwng omo hai hamya chaya rokno chini Tiprasa chini bukung bara wngwi chwng kha tongthokya. Haini bagwi chwng je mansak Bubagrani dagimung bai tini chwng Teliamura district ni tai Sordor Korokori ADC village ni chini primary song bai tai para song bai chwng joto milogwi ja mansak chwng tini bono rang puisa khausa khanwi chwng ja chuklaimani riphaikha. Tai mairang bo haino bosta kaisa moto borokni kunu chanani nwngnani phano kwrwi mairang bo bosta kaisa riphaikha. Chwng omo hai kheno molom brum brum sal brum brum chwng mo hai kheno chubalai tongo tai bwskango chuba bo thangnai. Abo Bubagrani naharmung, chwng abo pheri maya, bini dagijak bai se tini chwng oro jaga phaino phaiwi chwng chuba phaio. O kamini bumung tamo? O kamini bumung khe Twikoi para hinjago, hatai kotor tola. Lama bai belai khe hachal, romdi 6 kilometer wngmano chwng himlaino phailaikha oro jagao. Nwng khe Tipra Mothani bo boro tongmani? Ang Teliamura District Committee ni sodosyo. Bumung khe? Olin Koloi.